Daim video ntawm no kuv yuav tham txog uas kev uas pais uas thov qheb ib tug uas account nyob rau hauv uas cov broker uas koj yuav mus kov tab laj forex ntawm no na. Mas kuv piv txwv li tus XM ntawm no, XM mas nej mus hauv Google ces nej tsis sau XM Forex no xwb na, ces nej click kiag mus nws tawm tuaj. Ces yog nws tawm XM ntawm no tuaj ces nej saib qhov no xm.com ntawm no na, ces nej click kiag mus XM ntawm no, ua raws kuv kiag no, ces nws yuav tawm kiag XM tuaj. Zoo li no na, mas XM ntawm no mas nws muaj ib tug uas account uas rau koj sim no na, tsis txhob maj siv nyiaj tiag os, rau koj sim os. Yog koj sim koj keej lawm mas koj mam li siv nyiaj tiag, mam li qheb tus tom no na. Mas yog hais tias nej yuav ua tus sim yom, ua tus sim ces nej mus qhov no, nej mus qhov no na, nej click tus sim. Qhov no mas yog ntawv Thaib lawm yom, ntawv Thaib lawm mas kuv muab pauv ua ntawv Amelikas yom, qhov tsam ib sim ib co phooj ywg nyob teb chaws Amelikas los nyob teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj no lawv ho xav tau ces koj pauv tom no, pauv saum no ces, koj pauv saum no ces koj pauv ua ntawv Amelikas, ntawv Askiv, ces txhua yam yog Askiv na. Ces Askiv ces qhov no ces open a demo account na, yog tus account uas nws sim xwb na, demo xwb, ho tus no tus account tiag tus no. Mas sim mas koj yuav aus nyiaj pes tsawg los tau, tiam sis mas kuv qhia rau nej cov phooj ywg los sis cov kwv tij uas nej xav kov na mas nej mus sim tus nyiaj dag ua ntej tso na. Thaum twg nej keej keej lawm mas nej mus sim tus nyiaj tiag os, rau qhov yog koj xaiv uas cov uas nyiaj dollar no mas koj sam nyiaj los sis koj muab nyiaj mus tso rau hauv mas tas nyiaj ntau thiab poob nyiaj ntau na, tsis yog yooj yim li yus siab xav thiab os kev kov forex ntawm no. Kuv ua rau nej saib na, nej mus qhov no ces nej ua click qhov demo, kuv ua tus sim ntej tso, open demo account ces nej mus txog no ces nej muab nej lub npe tiag tiag os, no npe tiag tiag, lub xeem tiag tiag no na, npe tiag tiag xeem tiag tiag uas lawv yuav them nyiaj tau rau nej na, mas nej tsum muab qhov tiag mas lawv thiaj them os, ho muab cov dag mas lawv tsis them nyiaj rau nej os. Thiab nej nyob teb chaws twg na, xaiv li kuv nyob teb chaws Thaib kuv xaiv teb chaws Thaib, lub nroog dab tsi no na, lub nroog koj qhov chaw nyob na. Ces qhov no yog tus npawb xov tooj teb chaws Thaib rau npuam rau rau no, yus mam ua tus tom txuas ntxiv. Piv txwv li tias yog tias nej cov phooj ywg nyob rau teb chaws Amelikas, piv txwv cov phooj ywg nyob rau Amelikas, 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 tsuas tus yus ua ntej sub. Nrhiav nyuaj kawg thiab. Piv txwv cov nyob teb chaws Nyab Laj, ces nws yeej pauv cov no rau nej li os. No, nws pauv cov no nej, nej nyob teb chaws twg ces nej nrhiav teb chaws ntawd li kuv teb chaws Thaib kuv nrhiav teb chaws Thaib no na, ces nws yeej tuaj rau rau no ua ntej lawm. Qhov no yog yus tus email uas lawv yuav xa uas tej uas lawv yuav xa yus tej uas tej lawv hais tias username thiab password tuaj rau yus na, es koj yuav coj mus nkag lub MT4 ntawd na. Mas nej email no tsum muab tus nej siv tas li os, mas lawv xa ib co uas khaum tuaj rau yus thiab na. Ces ntawm no ces lawv tias koj xav tau tus account dab tsi na, trading account dab tsi, mas tus account no mas lawv hais tias standard thiab zero no na, standard zero no mas yog nej cov kov tshiab ces, thiab nej kov tus dag ces kuv thiab cov tshiab cov tiag los nej tsum siv tus standard na, siv tus standard xwb. Tus dag thiab tus tiag los ua ib yam nkaus no na, tus tiag thiab tus dag ua ib yam no nkaus tag nrho. Ces nej siv tus standard no mas nws siv leverage tau ntau thiab siv nyiaj, sam nyiaj hauv tsawg tau. Qhov no tus npas ntsis, tus account dag, account demo ntawm no ces nej xav tau nyiaj pes tsawg ces nej xaiv hauv no, xav tau 5 lab los nrhiav no. Nej yuav au cov nyiaj dab tsi na? Piv txwv li yog no kuv kov kuv au nyiaj Amelikas, ces kuv au USD dollar no na, nws muaj cov nyiaj rau yus, euro, nyiaj euro, nyiaj dollar, nyiaj pound, nyiaj Swiss, nyiaj yen, nyiaj dollar Australia tej no na. Ces piv txwv li peb cov kov ib co kov nyiaj euro, ib co kov nyiaj dollar xwb, ib co kov nyiaj pound no na. Ces peb kov, yog kuv kov dollar ces kuv kov dollar. Leverage ntawm no mas zoo li tus XM no nws muaj txog 1:888 na. Muaj 1:1 thiab 1:888. Leverage 1:888 no mas koj muaj 5 dollar xwb koj yeej kov tau li os. Ho yog 1:1 ntawm no mas koj muaj 5 dollar kov tsis tau na. Zoo li no, koj yuav tsis tau, kov tsis tau lub MT4 ntawd. Mas yog tias nej cov tshiab tshiab ces nej mus kov 1:888 los yeej tau. Tiam sis mas yog nej cov kov 1:888 no mas nej kov tau ntau thiab poob ntau os. Yog nej kov 1:1 no mas nej kov tsis tau ntau thiab, tau los tau tsis ntau, poob los poob tsis ntau na. Tiam sis mas kuv kuj kov 1:888 thiab xwb, es yeej mam tso tsawg tsawg xwb os, tso tau tsawg, tso tau ntau tag nrho cov nyiaj hauv na, 1:888 na. Ho yog koj tso 1:1 no mas koj cov nyiaj tsawg tsawg tso tau tsawg tsawg thiab xwb no. Mas ib co nej yeej paub lawm, yus li nyiaj ib ces yus siv broker li nyiaj yog 888 los pab, tiam sis lawv tsis muaj nyiaj rau yus, lawv xav maj, lawv ua kom yus muab yus cov nyiaj coj mus kov tau ntau ntau xwb no mas. Qhov no yog qhov zoo li ntawd. Xaiv 888 ces nej ua nej tus password na, password lawv, nej yuav qheb nej tus npas ntsis ntawm no na yom. Ces nej ua password tag ces ua no kuv piv txwv kiag rau nej yom, kuv piv txwv kiag rau nej na. Piv txwv kiag rau nej saib os. 6687177197. Kuv muab kuv tus email kiag, ces au nyiaj 5 lab na, tus demo xwb os. Ces password na. Ces tiv qhov no ces pawm open li no xwb na. Ces lawv sau tias lawv confirm, lawv yin di taj lab koj cov account ntawm no lawm na. Ces thib no ces lawv xa ua cov ua username thiab password uas yus yuav siv ntawd na, mus rau hauv kuv tus email hauv no lawm no na. Ces yus mus qheb yus tus email. Qheb yus tus email. Seb txiav na, kuv internet muaj ntsis qeeb na. Qheb yus tus email ces yus nkag pem hauv ces lawv xa tuaj los. Lawv xa tuaj tus email ntawm no na, XM ntawm no na, welcome to XM. Lawv xa tuaj tiag txog kuv lawm no. Ces lawv tias kom yus confirm yus tus email tso na. Pas txog kuv mus qheb qhov no mas kuv tsis tau confirm email. Ces yus confirm ces yus los click kiag qhov confirm no. Ces lawv yeej ncas tias yus tus email yog tiag lawm na. Ces lawv yeej ncas tias yus tus email yog tus tiag lawm na. Yus muaj sia tiag lawm, tsis yog cov bot lossis cov uas hum nyoos no na. Ces lawv tias yus tus account yuav siv yog tus no no na, account yuav siv yog tus no. Ces Tas ces XM yuav xa tuaj welcome to XM li thib ntxiv hauv yus tus email, yus mus saib email thiab yus saib qhov no na. Ces lawv tias kom koj download tus MT4, XM MT4 na, tus platform na, platform khoom XM no na, mas tus no yog tus MT4 es kuv hais yus coj los kov. Ces nej cia li mus click qhov download ntawm no na. Nws xa tuaj tom no ces nws xa tuaj tom no ib yam thiab na, nws xa tuaj download tus platform ntawd thiab na. Ces kuv tus password mas yog tus pas tag kuv tso los hauv, mas ntawm no mas nws xa tuaj tus account, tus ID no tuaj rau kuv lawm, tus user ID no tuaj kuv, nyob rau tshooj demo, demo ob no na. Ces tam sim no ces kuv tseem mus download tus MT4 Trade platform no na. Ces nej click download na, click qhov no kuj tau, click sab tod los tau. No ces lawv kom koj download nkag qhov twg no na, nkag PC ces nkag koj computer, ho nkag, muaj ib co nkag cov xov tooj thiab os, tab sis mas nej download nkag PC ces click qhov no xwb. PC mas yus lub computer ces no zoo li no, ces nej mus qhov tias download ntawm no na. Mus qhov download no ces nws tawm tuaj ces yus cia li download xwb. Download tau tag lawm ces qhov no yog yus tua tau na, ces thib no tus uas nyob hauv koj tus email hauv no mas tseem ceeb rau koj yuav mus kov na. Ces tau tag ces nej install na. Tau tag ces nej tsum install na. Ces nej mus click rau qhov nej download los na. Ces nyob hauv programmer no nej pom tus no, tus XM4 setup no na. Ces nej double click ces nej install rau hauv nej lub computer na. No ces tick ces next next ces install rau hauv nej computer, kuv mas twb muaj lawm. Install rau computer tag ces nej install kom tiav tag yom. Ces nej yuav tau ib lub zoo li no na. Tus program ntawd yuav tau ib lub zoo li no tawm los. Mas thaum tau ib lub zoo li no tawm los lawm ces nej download los coj install tag tau lub no tawm los ces nej double click lub no na. Double click lub no. Nrov li no. Double click lub no ces nws tawm los mas nws tsis tau tawm zoo li no na. Nws tsis tau tawm zoo li no. Kuv qhov no mas kuv twb muaj hauv no mas kuv qhib rau nej saib. Thaum nej download lub ntawd los tas nej install tas los na, mas nej yuav tau lub MT4 ntawd. Nej yuav tau MT4 ntawd zoo li no, zoo kiag yam lub no na. Lawv muaj plaub lub nyob qhov no thiab lawv muaj cov nyiaj tom no zoo li no kiag os. Tiam sis mas kuv mam ua ib qho nej saib. Piv txwv tias zoo li no na. Ces tam sim no kuv lub no ces kuv muaj cov nyiaj kuv S los ntau kuv pauv lub desktop ntawd zoo li no, tiam sis mas cov nyiaj nyob qhov no. Ib daim video txuas ntxiv mus kuv qhia nej txog cov uas nej siv hauv lub MT4 hauv no tias siv li cas yom. Tiam sis mas tam sim no ces kuv qhia li no xwb. Ces cov no ces yog cov nyiaj na, zoo li piv txwv tias nyiaj euro thiab nyiaj Meskas, nyiaj pound thiab nyiaj Meskas na, nyiaj Meskas nyiaj Yij Pum zoo li no na. Mas yog nej kov ces nej ua los txog nej saib qhov no thiab lawv muaj li no rau nej os, lawv muaj li no thiab lawv muaj plaub lub tso no rau sawv daws. Lawv muaj li no tab sis mas muaj plaub lub xwb na. Kuv piv txwv rau nej saib. Lawv muaj zoo li no rau nej os. Ces lawv muaj los li no rau nej ces, tiam sis mas cov hauv no tsis zoo no, hauv no mas zoo li no xwb, piv txwv rau nej saib os. Zoo li no xwb na. Kuv qheb rau nej saib tso. Nej install tas tawm los mas nej yuav tau zoo li no xwb na. Zoo li no ces ntawm no mas kuv twb yog kuv tus account lawm, tiam sis mas tus account pas tas kuv hais nej ntawm ntawd ces nej tsum mus qhov no na, file, ces pais qhov tias log into trade account no na. Mas zoo li tus lawv xa tuaj rau hauv kuv tus email na, ces uas yog tus no, tus no nej tsum muab ID no, nej copy tus ID ntawm no, mas nej nyob rau tshooj xm.com demo 2, mas nej thiaj mus tau, nej tsum saib qhov tshooj dab tsi na. Ces qhov no ces yus copy tus no tso, ces pais hauv MT4, ces coj mus rau qhov no na. Ces tus no tus password pas tas uas kuv kov, kuv ua rau hauv na, ces kuv tso kuv tus password tso. Tas ces kuv nyob rau server XM demo 2, ces mus xaiv xm.com-demo 2. No tiam sis kuv internet nws plam na, tau kuv ua rau nej saib tau me ntsis na. Internet rov qab los lawm. Ok, ces kuv log in, log in, ces cov nyiaj yuav pauv ua 5 lab nyiaj no. 5 lab nyiaj no mas yog nyiaj Meskas, 5 lab nyiaj nyiaj Meskas. Ces tam sim no ces tus MT4 no ces tais no na, cov no, cov no mas cov indicator, indicator es yus coj los siv rau hauv yus los pab yus saib cov graph no. Mas daim video txuas ntxiv mus mas kuv mam qhia txog cov no thiab cov graph no dog dig rau sawv daws tau paub tso mas peb mam li mus ib nqe ib nqe mus txuas ntxiv tom ntej mus na. Ces qhov uas yus uas pais qheb tus account ntawm uas XM ces nws tais no na, nws tiav no. Ces yog nej cov nej xav kov mus rau cov uas account uas yog Exness tej no ces nej kuj nrhiav mus rau hauv cov broker no, nej mus saib no xwb na. Ces kuv sau ntawv Thaib xwb os. No, nej mus saib cov broker ces nej mus hauv no na. Ces nej xav siv tus broker twg ces pais siv tus ntawd xwb na. Ho yog nej xav kom kuv hais tias nej yuav siv tus twg ces li kuv hais rau nej hais tias tus XM thiab Exness ob tug no rho nyiaj tau sai, ces kuv kuj siv thiab tiam sis mas tsis tshua siv, kuv kuj siv tus IC Market ntawm ntawd xwb na. Cov broker ntawm no na nej mus xav saib tus twg ces nej mus nrhiav rau hauv Google xwb na. Nej mus qheb ces qheb li puag ta kuv qhia nej ntawd xwb, qheb tus tiag los qheb ib yam nkaus na. Ces kuv mus qheb tus tiag rau nej saib os. Qheb tus tiag koj tsis mus qhov no ces qheb kiag qhov open an account, tus tiag los ib yam xwb. Ces koj npe yog tsis Mister poj niam txiv neej, ces npe lub xeem, ces teb chaws koj nyob, qhov chaw nyob koj tus email, thiab koj npawb xov tooj na. Yog tas ces lawv hais tias koj xav tau npas ntshis dab tsi na, ces piv txwv koj xav tau tus micro pom, micro no mas koj tso 10 dollar koj xam maj trade tau ib lot ob lot tej no txog 100 lot tej no no na. Yog nej cov, nej yeej muaj nyiaj ntau nej xav tshaib standard los tau, rau qhov nej trade ib lot nyiaj standard no mas nws dhia ib point dhia ib cum mas tau uas 1 dollar na. Ho yog nej tso uas tus micro no mas dhia ib cum mas twb tsis tau txog 1 dollar ib yam no. Ho yog nej kov ces mus kov cov me me ua ntej, micro ua ntej, yog yus keej keej mus kov standard thiab kov xi loj xi loj mas siv nyiaj ntau. Kuv Kuv yeej tsis ntau heev li ces kuv kuj siv tus standard no tiag xwb. Ho thaum kuv pib ces kuv kuj pib tus micro no xwb, lot 1000 tej no. Ces yog nej xaiv tus twg, piv txwv tias nej xaiv tus micro ces nej cia next step xwb. Ces nej mus ua raws cov lawv hais ntawm no xwb na. Ces ua raws tag ces lawv xa nej cov ntawd tuaj rau hauv uas yus tus email li qub pag tas ntawd xwb os. Ces ua ib yam li koj qheb tus demo thiab xwb no na. Ces nws yooj yim no. Ces yog kuv qhia, kuv hais rau nej, yog nej xav ua ces nej qheb tus Exness thiab XM thiab tus IC Market ntawm no xwb. Yog rau nej sai ces tus no, ho cov no kuv tsis tau kov rau, nej xav sim mus kov kuj kov, lawv tias tus FBS no kuj zoo thiab na. Ces mus qheb ces ua raws li qhov kuv hais no kiag xwb, tsis nyuaj na. Mus ua raws no tas ces tau tus ID thiab tus ntawd ces koj mam nqa coj tso rau hauv no xwb, coj los log in rau hauv tus no. Log in rau tus no ces nrhiav server ntawm no, puag ta kuv tus demo ob tas ces yus log in xwb ces tau cov nyiaj 5 lab no lawm. Ho cov nyiaj, tus account tiag mas koj los log in mas nws tsis tau muaj nyiaj na, nws xoom xoom xwb na, koj tsum tso nyiaj mus rau hauv tso, ib yam no. Ces hais txog ntawm kev yus mus qheb tus account rau hauv cov broker ces kuv tso video li no xwb. Kuv mam ua daim txuas ntxiv tom ntej mus ces yus yuav tso nyiaj mus rau hauv li cas thiab yus tuaj kov tus no li cas no na. Kuv mam ua ntawd rau peb saib txuas ntxiv tom ntej no mus na. Li no xwb.